Päischten, d'Fest vum Hellege Geescht, den Ofschloss vun der Ouschterzäit. Dee Geescht vum Herrgott, deen an der Welt wierkt, zënter déi Welt besteet. De Geescht vum Herrgott, deen och mir ganz perséinlech kritt hunn an Daf an a Firmung. Dee Geescht vum Herrgott, deen eis fräi mécht. Virdrun sinn d'Dieren zou bei de Jünger. Si hunn Angscht. Den Hellege Geescht hëlt vläit net déi ganz Angscht ewech, mä e gëtt hinnen dee Courage, fir erauszegoen an d'Welt, fir d'Botschaft vu Jesus, fir säi Stierwen an Operstoen ze verkënnegen. Misste mir als Chrëschten hei zu Lëtzebuerg net och dee Courage hunn, fir erauszegoen, fir eise Glawen ze bekennen? An dann gëtt vu Vergebung vu Sünde geschwat. Den Hellege Geescht misst jo och an eiser Kierch, an eise Communautéite wierken, dass mir een deem anere kënnen all dat Schlecht, wat mer eis noutgedrongen zoufüge mat der Zäit, fir dat kënnen ze verzeien, fir en neien Ufank ze maachen. Den Hellege Geescht mécht och alles nei an eis, wa mir e gewäerde loossen, wa mer matschaffen, wa mer zur Verkënnegung an zur Versöhnung bereet sinn. Iech, léif Leit, e ganz schéint Päischten a bleift gesond.